je non abotai dak Karbi Anglong along Dr. Tuliram Ronghang CM mandet pen alangli ke klempon ing ton tepin khai ning sipet nei lapen long reclar chen nei lapen itum political right abang article 244A ateng pen long standing demand laso autonomous state implement nangji pula so kema thak thip ajoini batai kabor i pen nona batai stami tim Karbi Anglong atum dak Karbi Anglong long chingbai chingsai paseksi isia tim thik pon lola dak laso tim along ke dak party puta chipu pon pelo dak Dr. Tuliram Ronghang CM sir tim Karbi Anglong japon si akaprega party pule pupis tame chuki damtang ASDC CPI melahut MOU long signatory tum Dr. Jonto Rongpi lapen lanchot kali ladak Karbi Anglong long CM advisor Elvin Teron Dharam Singh Teron ben chenglok ladak MP lapen MLA lapen tim Karbi Anglong do anatum isia butung dilhi along dampen latum chingwai pen elitum man kido non het jongla ladak elitum aphan election ahut alam chak nangi pi je autonomous state alam the nilijong se hailo pulo tangte labangke nilitum autonomous state alam the nili parliament long ningjirun po lapen chun chetik ke nili claim ponji pulaso alam chak ateng pen aman ki thenai Karbi Anglong ladak MP Omor Singh Tiso sar alangli non het jong ilitum parliament along lam kaning jedun laso puthak kaduk kavita ilitum chini paka theklong pakalo lasila alangli phan lapuson kapin khadun pen ke paning jedun thek labangke aprang sinili choroji bangke lapen Karbi Anglong rat ahin pen ka choroi bangke tim Karbi Anglong chief aman kido Dr. Tuliram Ronghang CM sar phansi aprang sinili akiro pilo lapen Karbi Anglong rat hoi pen lapen alangli kapin khala teng pen hadak parliament arlo long ilituma MP bang haladak lam kaning jedun klardak haladak autonomous state under article 244A bangke prabjin pe implement ponai lanchot kali alangli isu pinan ka erais do haladak non ilituma phan 125th amendment sitami prabjin ben ilitum phan pader depin ben pachun ponai alam ben chenglok ladak MOU lapen MOS lapen anparda dak full pledged university pen chenglok ladak prexam ilitum long laswa demand klar dak pen kipa kip kaningje ponthek lapen kipa chun ponje phan alangli kamatha pon ki claim pon apot alangli MP sar phan same choru pon parlo lape alangli long kachirap dun tim tum phan ansitame ki damra per atim tum phan ansitame Karbi Anglong arat ahin pen nilituma dak BJP Karbi Anglong a committee pen bangke akiro piponlo lasila dak isi arsikjit pen ilitum kamatha nangkok adim bang lahenlo jongsi ilitum 125th amendment jongsi chun lo pulo tangte ladak ilitum along laso 125th amendment along setame adhek alam the ilitum ki thap dunai laso puthak setame alangli paklang ponlo labangge lahenlo je governor aphan kapin khat pon un laso ajako aphan setame alangli laso puthak pen pin khat ponlo lasinon edak ilitum kematha ponai bangke Dr. Tuliram Ronghang CM mandet pen alangli kematha pen non kaduka ve rat afan ka approach alama bangsi nili masap ke thanang tung labang athe bipod ma alangli thanlo ilitum ta theklong lo je Karbi Anglong long towar hini atowar pen ilitum kachi songdam a example long lo lapen practical isia bangke rat thurpak mass movement puamen pen mentuni tum provision kachi jeng mentuni memorandum ki pi mentuni ke bon mentuni kangkir lapen mentuni ke ilitum armu chijeng pen pustami rat thurpak pen kaprek a form pen ilitum dilhi long punon dak dispur punon ba difu punon laso dharna ke do pen chenglok laso mass movement pen claim lo latami chunchepin bugalilo MOU a level an chunlo sitha autonomous state ke kalila lapen laso phi lanchot la rat thurpak chot ke lake chokche lapen laso posi uneded lo pa joini pen ong dung ariso e jangatum obe kimi atum hele kaman pen apai army phanchi dan pen
Assam Police fanche dan pen bom pen hilegachi up pen si ili tumbangke itum hemprek nong unji pusitame pinangan UPDS ahut punon KNV pen lo KNV la pen KPF UPDS pen non KNLF anpara non UPLA pen KPLT atum pen chenglok song trok tum non las sita lata MOS 1 pen MOS 2 ansi chunchot lo lata hemprek pu ke kalila lasi non iditum la toar hini alam thepen sitame claim pon et pen kelong pon bangke isige tebok muchot hemprek kelong ji aphan bangke lake ilitum theklong lo sitame laso long hemprek palong vek nangji pulo tangte la bangke ilitum ledamun it chot lang posi itum kopia budhi dolang itum kopia budhi pensi non bangke kepachun unjima pula so alam alangli kapin khada bangke non BJP a government atum dak small state agenda do lapen laso puthak pensi ilitum sitame non bangke through discussion pen ilitum Delhi along punon BJP a party si power dolo dak Dispur long punon sitame BJP a power si dolo dak Difu sitame BJP a power long si dolo pot nona bangke tum through discussion na teng pen move na laso teng pen bangke isi atowar kichun unji atowar do bulaso alam pensi non isi ki claim pon dam ke claim pen ilitum theklong lo lake ilitum kemang pon thip laso kar japon isi Dr. Tuliram Ronghang CM sar ke japon si laso towar paklang lo laso so towar ki dam pen bangke non MP bang ningjelo lapen anchot kalilang non ako tu ki dam tang ilitum ex MP punang ko po Horen Singh bi kikhibo mahut alangli kikhibo mahut isi private bill ke pondo hala bangso a private bill afana bangke ilituma abangke tu ke election do ko masi laso private bill bangke ki place afan apor kom derlo sitame laso private bill bangke president of India consent ki pitang lasi laso continuation afana bangke la team card beng long to pin khat lo lasi non next ilitum jong si apor la mesen ahut polo tangte ilituma MP bang laso continuation ako ki move pen ala laso puthak tame ki pachun ponjia phan kachisik do pusini ilitum phan pachini ponlo lasi la an positive a message aposi ilitum I ahin pen isi kachoning ri bangke lalo je Karbi Anglong ilitum nona bangke hemprek mate autonomous state article 244A ke pachunji aphan bangke CM ka pin khat ke parliamentary struggle lapen extra parliamentary struggle alamta alangli pin khat do athe pipotma ladak kasko matuma phan bangke extra parliamentary kapache song do na phansi abatai tin budget session along pustame ladak budhi sore pen chenglok ladak ke dam ke wang pen chenglok haladak kopiba kenang sot an team Karbi Anglong pensi ba dak CM itum Dr. Tuliram Ronghang sar tumsi pin khat pen lapen doan ajakong doan sitame alangli tumsi chirap chitudun pensi laso aputhak pachun polo lasi parliamentary struggle lapen extra parliamentary struggle ke dam pensi ilitum Karbi Anglong arat atum hemprek amen pen bang pharo hini ituma chinang lo lasi hala bang pharo hini so se akorte injiratum akemang lapen Karbi Anglong arat atum pinyanta hemprek long lete itum jokwanone hemprek long lote lansi jokwanji pula so aputha kamatha thip pensi non ilitum akihai Dr. Tuliram Ronghang CM sar do de sangse kabori pinyan sitamit non damdet pen pini tini 4 din ne 5 din ne dolo holadak alang litum laso aputha inut pen kaching kipon lapen mo laso 125th amendment bill ki place je ho sitame ladak MP do anatum kapreka party tum non party siber atum non sitame nanga cherap chetu du nangji po laso ka approach abuthi pen chenglo angton ki pachun ponje aphan non isia to war dolo lasi Karbi Anglong arat Karbi Anglong along ke ilitum pinangan political party ta do lapen pinangan dak social organization da do ilitum ke women organization da do sitame unitedly autonomous state aphan bangke statehood aphan bangke itum unitedly party chipupe dhorom chipupe swarlo chipupe sopinso chipupe pinpen cheplak chibeng ave pinpensi laso isu pachun pamekanang pu jitu CM Dr. Tuliram Ronghang kapin khat ateng pen kadu kave rat atum sitame chetodu nangje akenang sot dolang pu alam bangsi kadu kave phan ka approach lo lapen ning thedo Karbi Anglong arat ke
ilitum hemprek aphan pute ning isi kaching rum unji ajako aphan do lape ning isi ke claim pensi ilitum pachunji pu anutinta kamatha positive do ne kachoning rikang tung ladak KSC sitame dak inglong pho punon richiki batum punon latum sitame hemprek amen ben seha ke cheng ben sitame karjap lo lapen ke dadak women organization punot socio organization do anatum sitame anutinta hemprek aphan kroya da posi ke pachun pon unji aphan bangke ning isi pensi laso puthak ke pachun pon nang puthan ponsi dak alangli ka visit dadam bangke ki thekdam long totality ki thekdam long na bangke halada ke alangli ka provoke dam aphan si ki dam asonsi nili tume theklong sir takte official si jaiga thar aphan মানে kia tumhan ke pelangan tumke official si kechari hotsi alang itum emprex tami mati article 244 tami manji lapen non ili tumlang namti non BJP non itum ni gache the MP Amar Singh ki salang li CS step ane namlo tadi na official si asong jatuh tumhan mate ke khoi tumhan alang tumhan PC lamti kan alang tumhan kali la bangke jongsi PHLC pen ni non heta la solam thening jelo মানে APHLC ahempre ki hang bangke difu pen paroni la bangle mathanoi athe pipot ma ni ninga chethenai kaching honnai arat phansi ni atumi ta approach lo non da approach thui athe pipot ma rong arar atumke jai kathara phan hempre ki hang binong bon pusi mane ke mane han ga chior dum ta me poisa ka chirung dun alam taklang lo chirung nun det phan li hala tumke ahokpet hempre ka phan papa claim dang to phansi ke chirung dun lo lapen mane ke ilitum auto givek non mane hem kachipareng phanpen laso mane bhara mane claim bom sitame auto vek bom atum sitame khei longri payment pen alangli tum phan paisa chirung lo par julong lo balason dak thak si pinangan mane wrong level pen wrong group along sitame mentuni ke mane i re-election amen pen puta wrong paisa rung dam lo mentuni ke mane hala banga khei tum phan koson lo election ang thurun det payment ta election ru mane paisa rung dam lo laso rat pen ki runga paisa bang na ahok pet khei longri a farman hemprek a farman use lo ma labang le first lang na athe pipot ma bangke athe latum DC office long tam autonomous state offensive pinike hemprek a farman a fan memorandum ki pilota ho pada theklong lela number 2 bangke ha dispur long guwahati long dispur assembly long sitame athengno arlo gela tum MLA inu tavidat poduno odet postame athengno dharna ki do postame ilitum theklam long lela lapen ha dilhi long sitame pinyanta alang litum a party saying that pen bangke mentuni dharna do memorandum pi postame ilitum long theklong lela lasi hola so abang phi tum sitame paisa hemprega farman puki pidun vek atum sidame ning chirui thusi non bange theklong lo mati adhe ke bangke BJP lo direct non lahai CM sir interaction program lo open discussion along adhe alam klang lo adhe ke BJP long wang lo APHLC aphan ke kroy tum pinangana leader ke BJP long direct ki bang tum dolo adhe ke bang direct bang ve tum bang ke APHLC James Hanse long si adhe tume dam lake ilitum imekhini long si theklong ko lape non tame jongsi lason karbi akhe aphan konani ki lost kamyong si claim bom polote jai kathara tumalong bangke pinaba bangke dodun bang abde ji pu ason si nili bangke kachoning rikang tung lapen ahoka hak bangke latuma tangka jitu rat along pen kirunga tangka mane long kipidona tangka latuma bangke dak APHLC a meeting along ansi pajutko lasi latum si hemprek wanji puyong si kaning je pulote lage blinder lo chita ki unji towar sino itum towar kiri matedi athe tum rathur pakchi songa lo pulo hele kaman me na chi songa lo pulo through discussion non me discussion pulote ladak bangke ilitum mentuni ke kachoning ripona dokok thai mentuni ke itum ajur chipinang kok dado thai potsi la solong bangsi dak bangsi dhorom chipunang nelo party chipunang nelo ning isi pet pen jongsi non chidon thora government along jongsi itum cho akha the itum jongsi ning a leaders atum jongsi claim pon bote ate non leaders tum claim pamika itum theklong lo mati laso dim long si rat afan ke kai approach lasi APHLC tum ke lage hemprek ke wanji ke lilo athe ki haima si town committee long ta helang ki haima si la tum ke mane MSC long ta helang ki haima si la tum ke assembly long ta helang pulote lage MP level ke paphio lo hai lasi labange rat afan ke pama ko lam lo lapen lage baseless lo Jani ri puibang nang lo Karbi Anglong aputhak alang tum ke controversy ka chini non anta APHLC tum ke ka chini yo se tribal land
tribal land patakan ini dam ta penangan pamanghu do karbi we kimi tong phan ba de ga tong hage ili tong bangke piloma Treaty of Yandabu 1826 24 February laki Treaty of Yandabu puitom kan to kaweta chini lo ladap pen ke Assam along nang ekine damjo ilo British ari deng ta British alo ari deng pela samep sari pala lan hello po bangke hola dake detail sabi temon sita ili tong bangka ko theklong lo je ili tong phan 1884 la swad along pen ke ili tong thek don thulong lo je karbia tong phan ta mikir hills trek kaselam cheng trek itu bangke lasi wang pen karbi da dalam kali muthe karbi posi karbi alam chethan le ile naga mi jo khasi ka du ko eta du lasi aphir bangke wang lo itu bangke mikir hills pulo phir bangke 1976 ahu da bangke itu bangke karbi ang lo itu amen ir lo naga tu phanta thik la son tak lo nagaland na tum ta dam lo hala dak Robert Nelroy na tum hala John Henry Houghton na tum pen chenglok penanga na tum dam lo British arlengi the tum ta dak tum ta langdam lo je Naga Hills pulo la tum bangke pulo Naga Hills puchaga land bo banglai pinapo land pulo tang ta la tum ta naga tum ke land pu naga men pen ke ayati tin alam belega nama kitom te la sila tum ke land lasi naga land Mizoram tum ta thik la son ta lo mijo ram po ke land pulo mate anglong po son ta lo tum ta hala dak se mijo anglong mijo land mikir hills mikir land la lo pu ata alang le bangke kunat definition ben to ke wan no ne la dake tribal land si alang ke kipu la si la do bangke totally la ke refuse ne to nge chokche alang ne bangke total la bangke nakos kuri nang alang le lahai ke kapin khattap kithan tab alama ke non lete sa bang open pu alang li inglang ka ta dingge lo hala Nagaland border along bangke non along hangjo social media long thek long forest a ek aron atang do forest ta sonsuria forest do PRF do Central Reserve Forest do pege pilomala sa state forest lahai do patang te so wildlife sanctuary do lahai kadu kabe dolomati la pendak hakupen ki do tum pulotang te forest piloma indigenous people atum beko 2006 laso forest ek laso ki do ateng pen pulotang te latum dolong lema pota pinangima pinema pinoma lahai bangke dak sing sai mate dak ero tum doi DC tum doi dak itu mar lengi the tum doi lahai kadu kawe alam si tuke ing sai pen si lato phan final decision PG la pen karbiang long constitution long masido 1938 pen 1951 na dak 12 years lo mati di hardly 12 years aprang ladak ki do tu phansi ladak indigenous pu hok li pu se ladak do ke nangli tum tak council constitution lang dam te theklong isi hinia dhek kini data hai la pe kola da constitution na long wrong amendo kola sorong amuk constituency suppose that Lumbajong constituency rongwan do ma hoda ka wrong amendo Borjan constituency rongwan do hoda ka wrong amendo pulo tang te non pini pena ba tumi diksi ili to malong le long nanga chi thak ekdom pangreng upareng klung pulo tang te labang justified ma jai kathar ke justify kuri da bisi ki dam long mati lasi justified kali lake illegal lasi ladai to particular tribal particular community particular group ato faile to mention kali ta ladak ki do pangke illegal pote kadu ate illegal lo la hai tum ke la salam si tunge pupai mo pualang li thano mate boru bangi tum chite bokhan lo movement ki claim out ho aprang ile tum kinina ko eto upen bromo adin ho tanta boru tum kisung ho itum rap dun de phe itum rap dun kuki tum kisung ho la so hot non kali kuki tum kisung itum rap dun de ma naga tum kisung ho itum rap dun de ma la son thak thak si itum ma pata nang rap dun lo nang rap dun itum long ta la hai bange sita nang rap dun poma itum ho purti pidat bange kali mate Tenonan karbi tung ko pia potsi Meghalaya long kido 1000 karbi tung people scheduled tribe hill status long ledan people se Dakar status long rong lo ko pia potsi Nagaland long karbi tung ta itum afan hills ma ko pima itum ke chichini karbi phare jabe sondo mikir pulata
Ite Arunachal long tha Karbi tum do ite se do Tribe Hills ma. O Meghalaya ke pilo itu Manipur long tha do Jiribam district pen Chinglok. Hola dak Silchor bethe ta itum Karbi itum ta do. Hola hai phantai tum ta lang nai mati. Hola hai tum long dun ma itum. Nagaland ki do na ling le khadu ka ve naga ke ekdam ke le lo long at nai pugali la tum ta la si long le alam bang ke la so 1886 land Assam land ek la bang ke British atumadin na husi ke ne mati di dak itu ma phan nang pu bang ke land belongs to autonomous council Nagaland bang ke land belongs to Naga Meghalaya bang ke land belongs to Sim Karbi Anglong lands belongs to Karbi. Karbi. Itu non-negotiable. Lalu laki negosiat umelo laki. Mane besar. Kunba kole to nahu. To officially recognize. Oh, bisa recognize. Latum lo. Itu Land belongs to autonomous council. Pulote chininan po lada ka bangke lada indigenous akuki tum indigenous naga tum dado po indigenous maime tum dado po. Sita rules ke lano land belongs to autonomous council. Land belongs to Naga. Pulote Naga tum se justified kuri po. Land belongs to Sim. Pulote Meghalaya sor sing ini po. Lan kontroversial lang thandam nang nelo pa mang uye pan. Rata pan thandam pen. Uwi ki mi to pan chong thui pen. Ekdom kalili kalang laga paklem la sobang stop nahi. Jai kathar stop nahi. Movement claim ri pune tum pupe. Ta movement ki claim a way of movement. Laso way of alang erada phakitan laso pang stop serak nai pupe pulotang te itum ke batai itum victim penangana tum do victim isema non BJP itum ke bang asin non ye ingsam jin ben lase 244 era chunang yi ingsam jin ben la itum ade power ki long nai ta nai ingsam jin ben hola sell tax it a right hola piluma itum ladak kilong nai MOU ki chun che phan hola MOS 1 2 ki chun che phan papa chun pakka je phan sin to ke kaipil lage highest forum no is a country along polotang te is a highest forum along si ili to MP ani si lam nge dunlo isi bangke autonomous state alam mo alang le thanlo isi bangke full fledged university isi alam bangke la UPSC APSC la alam la pen isi alam bangke Piloma MOU la 1 April 1995 la sukichun chalam la pen MOS 1 2 la hai kadu ko pangrum no salang li hodak ninge don kaninge don ke hodak BJP atuma MP bang pharohini ra bang flikap do bang pharohini ra bang flikap angbong pen ke bang throk siwat kaniye phan a chance kipi bla bang throk si angbong ta ili tuma MP ke second lo kaninge don lo second Sita hola inut kaniye la so phang hoda bangke hola dake prime minister tawe home minister tawe defense minister important minister tum awe sita ili tum MP kaninge hotke ili tum theklong lo prime minister amina matawang hola dak home minister ta do defense minister ta do akapre important minister tum ta hola dak do la se highest forum along la hai ili tum karbianglong alam dima hasawalam Karbiarat di masarat dan cenglok penang anak hai susu tum kido kisung ke boilam kaniye do na bangke ilitung mafana bangke isi piloma anong me bahari kiwan sa nutin ta ilitung bangke piloma ning chipati adim do alang le apor NO edata minute throk susechat ansa langli ning yelong tepon seta kaniye ko anmalo so kaniye ang ta penang ana bangke alang le bangke ladak ning jepon do Laso kaninge pona bangkel dak intellectual forum malok pen itum langdap edlo pulotang te isi important alam ke bhari important alam ladak do autonomous state alam ka yielding pit autonomous state ajo ini pen ilitum kheyang bong sita chi uweng wang ilitum dulu kachi boycott seroi kachi lang selat seroi lahai do lapen ok chumpra latumta karbia kheyalong ri paklar dia phan kam claim lo tebon sita non kado ko laswa government atupen isi samjin a platform along wangsi MOS 1 MOS 2 laso chit oklong lo laso ka chit oklong ka implement dia phan 125 laso amendment laso ke papon mission pe pachun dia phan se wala dak elitum asongja leader tum hadak do erlo elitum CM ka Dr. Tuliram Ronghang amat dak sikem donang koklo dak festival along do nang ista lang li hola dak bang si most important pusit dampe hola dak bang kem do don lo
lapen ili tumalong adhek important alam dolan MOU along ta department thong kep amo ba department hinia bang ke non full phaya tang pipela isia bang ke transport isia bang ke sell tax laso apu thak bang phaya pachun dia phan ili tum lada ka bang si claim pon lo lapen ye isia bang ke governor power adhe ke tunge pulo paratu sapara 7 ateng pendak separate electoral roll itum silam on pipot lo silam ledat pusi ipu sita hodak article 163 along abake tok do je holo daket tok abake council of minister atum ateng pensi governor bangka alam kroy nangji pudokok ajok si dakeli to malo dak council lo che parai dat tanong governor ati bolalong si dokok lo lasi ili to ipu abake non piloma laso amendment along ilitum arlo pengi paklem ponji 20 BA lalu pro dak council of minister pu award abang dak pen uthai nangi pusi ilitum pusi council to phan si ilitum phan power dang pinangi pu ilitum laso amendment phan ke ilitum ke important pu bang ke lahai hello athema ilitum ke haku pen langdam lo tangte excluded and partially excluded area amunet Mikir Hills, Naga Hills, Khasi Hills, Garo Hills, lason penangan do ilitum dadak constitution langdam lo tante ilitum abangka phira bange kopiloma partially excluded area se ilitum puri dunno excluded area lo bangke council of minister atum aja ko ngawi chingwai mata chingwai long le pusi pu hodak parliament along council assembly along sita dak piloma partially excluded area bangke chingwai long sita governor bang si final kuring nangai pusi pu sita non dak practical itu ngi long bangke 163 article thing dokok amat ili tu makam bangke adhe kichun che buitan ti dokok lasi laso bangta amendment kuri pon nangji lapen isia bangke article 280 ateng pen tangka ke pawang ho dak delhi pen dak ili tum wang nai isi example sab ST Hills lapen ST Plain ST Hills pu ST pu hoda pen tangka nang le lo prote asama nang le lo ta ST pu po hola plan long chode dai to magena gile kom he lasi nona bangke ST Hills tangka itu ma panong tangka ho Delhi pen panong se dak nang le rok nai direct ili to pha dak nang pale nai lahai kadu kawi amendment ki claim dam dia phansi ili tum hola dak bangke la ili tum group atum team kar biang long atum arul thepik lapen responsible the open hola dak kem do dam nang kok lo temon se daga dhega tum theklong je joento rong pi aprang MOU 1 April 1995 la so aprang parliament long lam kaning edun I acting ki clamason non umur sing tiso charta acting se ki claim dun ma puta dhega tum paklang theklong la se hola dak acting alam awe wanglong le hola dak highest forum of a country isi a country long highest forum lo pula damte parliament lo hola dak acting gali daha taha tum tha ludam long le lake ili tum kadu kaweta chini la ana kithe akam claim that anta la son kamatha tum tha dola la si neli tum ke kai pil pinida nel tum spokesperson bang hini ta dolo neli tum lo pu to thang alang li ta dolo pu ronjet kram sa lage dak piluma ST morcha ali da ta dolo neli tum kai pil Karbiang long arat doan apha akhai tin la tum apha del tu kai pil la son hello je non la so amendment tum arna phan ardom nangi ahir jume hang nangji alang li to phan safety ke pap claim pakka papachun pakka ja phan la so MOU MOS 12 la so papachun pakka ja phan si pini del tum adu kaweta ko nang li tum mathing no press along nang li tum phan lam the ki paklang pot la an ate siala ane siala odam na so lam ki jo tha ka tum ni episode si la jaga thara tum dam pen lap si lang tum hen pen kupi si tum la tum dam lo bala tum na chi tha na lo la so tha tum ni pen kupi kan di do ma aprang si ke alang litum ke dam de da bange kahino pudam de hai समय के दाम पेन का रिकॉग्नाइज दाम बांसी इसी itu ma khai pha danger do athe pipot ma
boro tumke ST pusitame la tumke STP long se kapuri la si alangli STH puka recognize dam ji ke alangli ke authority de gali la pen la ke isi controversy isi kiwang isi political isi blinder ason si alang phan theklong la pen la ke itu phan ake lost he tamji la si la sodim long aprangsi pui bangke boro akhe aphan ilituma hin pen thang adusmon tawe la pen boro akhe aphan pinian da itum claim rape athe pipot ma boro akhe atum aphan ke government of India ta government of Assam ta Ladakh bangke tribal lang bong sta alang litum han bangke STP adim long se kapuri la si Ladakh STP ko pipo si puri nang ko lo de la bangke ding tu pipo sidame Ladakh bangke ilitum long bangke nona itum along ri bangke STH a bangsi ilitum e kapuri la si la so dim long bangke ilitum jong si Ladakh kamatha parsik dam de polote lapen alang bangke aku government atum non ta adivasi banda ST recognize kalila sita latum hangbom lale ka preklam sta latum recognize kalila sta alangli bangke latum handa ST po la so ka recognize bangke lake isi itum aphan a danger do la bangke itum mathanan kogi la so munit kopia munit ma khe aphan kirap dam pu ke paklang amen pen kopini kapachar bu damji aphan si alangli ke dam nang na lasi isi amane provoke hai isi mane karchut dam lason ason si ini tumbange ke theklo the bipot ma laso putha ke pata PG ma piun ema la bangke dak non purthimi akimang long masi tim karbi anglong CM sarge klar dak alam the ki thandu pota ke konmat tum silongi pulote first ke STH tumsi number 1 priority long po lapen number 2 bangke Ladakh indigenous ato dak ke dobarim ha itum council ke long hot aprang men ta Ladakh do lason akhai barim tunjong si do pulote latuma bangke ke long dunji arait do latum bhane ki piponji piponang pola pen pipon bomlo lapen isi do thula Ladakh ke longle pata ki pita arondo mani ke forest along le dokok atum da do thai mani ke government land along dokhol de dokok thai lasi government land along ka dokhol pulote la bangke majuk sita me hala bangke tribal puno non tribal puno bajong si forest land along si latum ka dokhol pulote hada ke tribal non tribal puno aron ateng pen forest ek ateng pen kilong dunji arait isido lapen forest ek ateng pen kalipin pulote Ladakh eviction nang ko ta adim da dokok the la bangke nilitum angton alam bangke not iaro tumpen authority tumsi bisige chinipo lasi len pota piun ma piun e mata jaiga thare pini ke kaninje unji adime kalila lasi lake voters vote ka chohang amen pen controversy la suka create abangke isimang hume me athe pipot ma boru akhai tum han pinian da ilitum isibet ke claim pon pa dimmangke niri pui bangke boru akhai tum han itum da ilitum EMC pipot non chot kali continue itum EM abangke lake continue si itum pipot tamane itum aman pipot lapen latum pe itum claim rape laso a controversy kibidam nangi ke jai gathar lason claim kledet se kime jongsi mo arnisi kopina a ghotna jongsi pine by chance itum bhan akahino dokok prote jai gathar ke inut adai chenang kokti latuma party tumangke adai chenang kogi lake lapen la isilo lapen hini bangke non isi dak border area nat alam the mane jaiga thar alam thende lirok masi alam the paklang nang ko hala so dudukuluni hut tame eviction ta continue ekebare eviction no da kopipol lo pulo tangte hala so ta jaiga thar bangke hala dak mane case pidamsi ka pa stop dun son theklo lasi lason ke claim kleda je phan ke monon phi lason ke claim kleda je phan athe ituma CM sar dake STH recognize nang ni recognize recognize lote ituma ke lost setan pu bangke alangli ke Manipur pensi CM sare wangbom pu Manipur ben wangbom lo pu ke litum ke parliament lo alam kaning jedun pen hala daka reaction la so bill introduce that na pu amen pen dak rel ruko a program isido rel ruko a program lo mata CM khibama bangsi laso putha ke chokche lake
lakin ituma phan inut akhei aphan kireng nangji akhei amen alam thiamen pen kumani akhei aphan ki pavir de government a policy pulote la bange government a policy da chok chede ji pusi alangli chi prindut pen si case a doset pini non headlang pusi si than case pa jutta alangli cm do khibo masi alangli claim bo masi alangli phan direct ke arrest no da sta alangli bail chen pen alangli case bang chi pa jut nang ko jo lason andeng sidami nangle ro laso apor hut pini ke laso na controversy hu laso rat lasi nega choning ri bang ke Karbi Anglong a rat atum jai kathara phan isi a deeply pen seriousness pen itum akhei phan ali phan ma itum akhei phan aluksona phan ma labang kematha nangji akenang sot lu pusi nilituma hin pen ke kematha pon lasi